Ta den un luna cu un enfoke special riba nos monumentonan, locual hopi kisas no ta para keto na dje ta kico en realidad ta monumento. Ora papia di monumento mayoria biaha nos ta pensa riba edificionan cu t'ey no tur ora den e miho estado, algun restaura, pero cu sigur por duna nos un bista di con nos antepasadonan tawata biba. Pero nos no ta edificionan so ta monumento, sitionan arkeologico tambe ta considera como monumento. Sitio arkeológikonan tambe ta monumento den den forma ku nan ta residu di nos nos herensia kultural. Dus anke normalmente hende ta kustumá di na Aruba ku bijvoorbeeld gebouwnan ta monumento, pero e sitionan tambe ku ta tin aktividatnan di e e nos antepasado kual tin nan den residu bou tera tambe ta monumento pasobra fe di nan tambe nos por rekonstruí kon e bida di e persona tabata den e aldeanan ku e otro lugarnan ku nan tabata hasi nan aktividatnan diario. Dus e ta ègt un otro tipo di monumento, no un monumento ku bo ta wak den un forma di un gebou, pero monumento ku ta kontené informashon over di nos antepasado, kual nos por rekonstruí pa komprendé mihó ki aktividat nan a hasi kon nan a biba den e lugánan aki. Harold ta un argeológiko pa mas ku dies aña di eksperensia den e profeshon aki i ta konta nos algun proyekto andando ainda unda ku kada detaye nos ta siña mucho mas di nos antepasadonan. Mi ta bezig ku dos diferente onderzoek. Un ta di un di nan ta bai over di e koralnan ku a wòrdu haña na Tanki Flip, unda ku e artefaktonan aki mi ta bai wak nan bou mikroskop pa wak si mi ta haña rastro di uso di nan, kon mi lo por haña idea riba ki tipo di material i kon e artefaktonan aki lo por a wòrdu usá na Aruba. E otro onderzoek ku mi trahando riba dje ta na Santa Cruz 40, unda ku nos a bai hasi un eskavashon di test pit excavation, unda ku nos a bai haña informashon tokante e kontenido di e tereno, kual mi lo por haña un mihó idea di ki aktividatnan ta wòrdu hasi riba e tereno. E otro onderzoek ku mi ta bezig kuné ta huntu ku Dòkter Versteeg, unda ku huntu kuné nos ta bai skibi un buki over di e rotstekeningnan. Ku nos ta bai ègt hasi mas ku awor hasi anteriormente, nos ta bai hasi mas amplio i aparte di karakterisá tur e rotstekennan riba Aruba, tambe nos ta bai purba di bai un tiki mas òf ban bisa mas in depth tokante e interpretashon i relashon ku nan tabata tin ku otro na Aruba. Tin hopi detayes di locual cu ta e pinturanan aki, pero nos ta bay conta bo esaki den un otro edicion di Noticia Hoy Nochi. Pasobra dia 28 lo tin un recorido den tempo den un expedicion argeologico, pasando mayoria sitionan argeologico unda e propio expertonan aki lo t'ey presente pa informa bo mas di tur e hallazgonan. Pero, manera mi a menciona, nos ta bay conta bo mas esaki den Noticia mañan. Ok.